Тюз болур. Былай тюз сёлешгеннге санадым. Тюз болур. А мен ол заповедникде джаныуарланы ол темир клеткачыкълагъа кирип, былай, бери да бурула, бери да бурула деп. Мен аны издевательствогъа санайма. Джарлы бёрюлени ары чегетге бир ийигиз. Адамланы салыргъа керекди алайда, адамланы, къыйнап джашагъан адамланы. Ма ары салып, биз да къарап айланыргъа, сен нетгенинг деп, ма алай барып къарап тургъа керекди. Сёзден. Ол айючюк, 2 айю болду, барып, сабийле бла барып тургъанма да. Былай ёрге туруп, былай этип, сора адамла конфетле аталла да, былай адамлагъа былай къарап туралла, не зат къапдыралла, не зат аталла деп. Энди аланы ач да этмей болурла, но алай болса да, ала тюрмеде туралла. Тюрмеде джашау адамгъа да, джаныуаргъа да иги тюлдю. Иги тюлдю, иги тюлдю десе, клеткада джашагъан джашау, джашау кимге да. Баргъанма, джюрегим ауруп алай кетгенме. Эки мингде, 3 мингде бир кере сабийлени элтип элтгенем, андан къонакъ келгенде элтгенем. Джюрегим ауруйду, аланы кёрсем, джюрегим ауруйду. Билмейме. Къалайды ол. Не этейик? Къайдам, къалай. Бу сайлаула да бир таб этген эди, бир-бирлерин билип. Къайдам, иги боллукъ болур эди, Аллах айтса. Аллах айтса, Аллах игисин берсин. Кючлю адам, акъыллы адам, болумлу адам, билими болгъан адам хорларыкъды. Ол себепли. Аман да тюлдю миллетине Темрезов. Энтда орнунда къалса, андан да иги болургъа, андан да. Ну, мен не ючюн айтама, къаллыгъын, анга неме салгъанланы, ала ётерик тюлле. Ол кимге да белгилиди Темрезов ётеригин да. Аны ючюн айтама, ётсюн, джан аурутсун. Мен бир кере да киралмагъанма, кирирге излеп, ашырып къоя эдим. Башха адам, эришимиме, къартмамы, ну, киралмай эдим аны приёмгъа. Ну, билмейме, не айтыргъа. Къарт адамлагъа да эс бёле туругъуз, менича къарт адамлагъа, джыйрыкъ бетлеге. Аллах ишигизден къууандырсын, ким болса да, президент, таба, мэрми болады, президентми болады. Болду, эс бёлюгюз, кертиси бла джан аурутугъуз. Дин байлыкъгъа, дин байлыкъгъа, къайдам, бир эс бёлюрге керекди. Къарт бла сабийлеге иги болугъуз. Сабийлеге иги болсагъыз, сабийлеригиз, туугъан-туудукъларыгъыз онгарла. Къартлыкъгъа иги болсагъыз, къартлыкъгъа джашарсыз. Миллетибизге да бир да иги болугъуз, джаш тёлюге да эс бёлюгюз. Рашид Полиспиевич, энчи сизге айтама. Сиз билмей амал джокъду ол иш. Билемисиз сиз, школлада сабийле, бир эки-юч сабий бир китапха къарап, ана тилде неда башха бир китапда окъуйла. Билемисиз сиз, юйлеринде китаплары болмай, ана тилде китапланы азлыгъындан бек джарсыйла ата-анала. Сиз аны билемисиз? Билемисиз сиз, сабийле ана тилде джырламай тургъанла, сабий джырла, садикледе, ишде. Не ючюн? Орус тиширыула, тилни билмеген тиширыула пианисткала болуп, детсадлада ишлей элле, «Калинка-малинканы» юрете элле, «Пусть всегда будет солнце»-ны юрете элле сабийлеге. И сора мен тюбешиулеге барсам, аланы джырлай элле, аланы согъа элле. Билемисиз, Рашид Бориспиевич? И сора анда-санда бир сабий чыгъып, кеси аллына: «Ой, джигит Къанамат», — деп, кёлю бла ана тилде джырласа сабий, санларым былай джызылдагъан эте эди. Сиз аны билемисиз? Сиз билемисиз, кесими ачхамы джоюп, джыр китап чыгъаргъанымы, нота бла? Къайсы сыфатда чыгъаргъанын, кърал, кёргюзтсем, бир Аллах, къыйналлыкъсыз. Джокъдула сабийлеге китапла. Ана тилни не бла сакъларгъа боллукъду, Рашид Бориспиевич? Сиз сюесиз ана тилигизни. Къарачайча бек ариу сёлешесиз, мен билеме. Ана тилде сабий китапчыкъла бла, сабий джырла бла, сабий мультикле бла. Ана тилде ата-ана, ана тилде сёлешип, беллаула айтып, алай сакъланныкъды джыр. А сиз къолугъузгъа тилибиз, хо, тилибиз джыр демек. А сиз къолугъузгъа ненча ана тилде сабий китапчыкъ алгъансыз? Бир, эки. Ала уа чыгъалла бизде 3, 4, 5 джылда бирчик. Ала уа джылда эки-юч да чыгъаргъа керекди. Бир кёп ачхамы керекди, Рашид Бориспиевич? Бир кёп ачхамы керекди сабий китапла чыгъарыргъа? Бир болушугъуз, бир эс бёлюгюз сабийлеге. Мен сабий назмучу тюлме, сабий джырчы тюлме. биринчи сабий ансамбль къураб, сабийлени джырлатыб, 15 джылны къралдан ач къалмагъанлай, джер-суу аулаб, сабийле бла айланнган Къабарты, Малкъар, Къарачай къоймайын, менме? Акушерка, 2000 киндик кесген акушерка. Мен сизге джалыныб айтмайма болгъанны, Рашид Бориспиевич. Бир ангылагъыз деб айтама. Ма бусагъатда кёрюрге да болурсуз мени сёлешгеними. Кёрмейсиз да сизге атагъан сёлешгеними, бурун сёлешгеними. Бюгюнлюкде сиз энтда болугъуз бизге тамада. Мен билеме боллугъугъузну. Болугъуз. Аллах айтса. Ишигизни баджарыгъыз. Ма бу ишигизни. Ол кимге да, къуру бу къарачай миллетге тюл, мен айтхан чот. Сабий джырла, сабий кинола, сабий китабла черкеслеге да керекди, ногъайына да керекди, абазасына да керекди. Орусланы кёбдю сабий китабы. Баш кюн бла бош кюн бир китабы чыгъады. Сёзден, бютеу Россияда. Бир джан аурутугъуз гитче миллетлеге. Сен дегениме да кёлюнг къалмасын. Сенди, Аллахха да сен деб сёлешебиз. Сен, Рашид Бориспиевич. Джан аурут сабийлеге. Биринчи, ол бизни фундаментибизди. Оймайыкъ. Бизни къарачай миллетни къаласы, джылтырагъан къаласы, тау къаласы оюлуб къалмазча. Бир болуш бу фундаментни бегитирге. Шо былай сёлешгениме кёлюгюз да къалмасын. Аклима эгечим Бытталаны бек фахмулу тюшюрюудю. Бюгюн келгеним да сёлеше кетиб, бу темагъа да билмей тургъанлай кёчдюк да къалдыкъ. Кечериксиз сизни атыгъызны айтыб сёлешгенибизге, ну, политиклени, тамадаларыбызны айтмай да къалай болайыкъ? Сизсиз да бизге джол кёргюзген, сизсиз да бизге ёлчем этген, кимге къалай джашаргъа. Болушугъуз, миллетигизни ёсдюрюгюз, айнытыгъыз. Айше, мен айтырым, бир ариусуз, сыфатыгъыз ариу, келбетлисиз, ариу сёлешесиз. Джан аурутугъуз сабийлеге. Меннге китаб чыгъарсагъыз да, меннге бермегиз, ачхасы керек тюлдю меннге, сабийлеге чачыгъыз. Ну, билмейме, сиз чыгъарырсыз деб билмейме, не ючюн? Баралмайма, сизге киралмайма, ангылаталмайма. Ишигизден къууаныгъыз. Аллах юйдегингден къууандырсын, балачыкъларынгдан къууандырсын. Ариу балачыкъларыгъыз барды. Ту машалла сизге. Амин, Аллах. Кёб джаша, Байдыматны айтханын, Аллах айтса, эс иерсе. Джашым, Рашид. О, кетдик джууукълукъгъа. Сау болугъуз. Багъалы джамагъат, ётсюн, ма сайлаула боллукъла да къысха заманны ичинде. Ол сайлаулада тюйюшмейин, урушмайын, кесибизни ариу джюрютейик. Не ючюн? Ма алай бир бош зат ючюн уллу къаугъала болалла. Ётсюн адам, ким ётерик эсе да. Юч адам салгъан эсе, билинеди да ким ётеригин. Ётсюнле, тюйюшмегиз, джагъалашмагъыз, бир-биригизге аман айтмагъыз, сюйген адамыгъызгъа чёб атыгъыз. Мен билмейме, барлыкъмамы, барлыкъ тюлмеми.